Load number ya udah kita. Ay di ice cream ni mo na frontier sin TV. Wala. Tigari ko re. Pokal wala mata. Ni to buri ya ni. Ni to buri ya ni. Kang de. Mai to buri. Oh, mo tu de. Ai ba kang hun a khoi chak. हाँ बोली हम सोंदे का पक्का बा सिलाक वाले को फिर चतान यूं मिशो कबूकพวกลงกับอย่างไรSila kok ke di lungai. Di mana nak? Rono, ilai kido. Boleh. Aigi ming elang bungong bi santi lema ai kadang man partugi kadang man apun ban nupi luki ai sekete wana le jabani ngasi phau boda chatharak liba asigumba kuki irang asida ngarang ngasi angak pa phangna khoi kadang man part 2 amadi part 1 amadi kautuk khulona riba kautuk ta angak pa phangna kuki na amukta lan ngahan make hore balal sigda amukta oidiba mong ngarang di asuki mati bom dagi nongmai dei kapsilaktuna akhoi khunja sing asi asuki mati awa ba haibadu mayong nakre ngarang numidang waram dagi pung taret makai swai dagi kapak pasina numidang waram kaino nongyai matung pung baro ama ani adai hoba dum kaptana laibadagi akhoi gi nupi angang sing asi asuki mati kibana thak ningna duna akhoi yum gi kaino singda paktha dana leinaraga asuki mati awa ba khangki asu amna waraba jiraba tanfam asida akhoi gi sida leiri ba CRP sing asi Panam kuina akoina kano to phao da makoina karimata akoi gi damta nongmai kapi khiba leite adubu akon matadi makoi nongmai amani kapki haibagi kano di lei adubu makoi akoina sida CRP thamma matamda akoina haijaki bane thambi ganu CRP na akoida karimta kapi de sida leiriba 22 Assam rifle sinasu akoida ngasi phao bada satharak liba kanu kirang asida makoina karimata akoi maitei gi uda maitei gi maikai de mateng pangbiba leite madungi mahota kuki ga makoi ga punna leraga akoi somna nongmai kapsilakpa ngarang maktada makoina akhoi gi somda sas like kapaktana nomai kapsalaktana akhoi asuki matik akiba awaba haibadu mayong nei som makharom thangbadagi na kadangman kano sidagi amuk kadangman sida makoina su asaram sida kapakpa kuki na som kapakpa som awanglom dagi sing lairiba akhoi gi Kautuki Sport University gi mathak sida lairiba sing asidagi amuk su bom to mayam ma kapsalaktuna akhoi sing asi akhoi nakal ani dagi kapakpa dagi akhoi kadangman part 1 2 ji akhoi nupi angang mayam kono si asuki mati awa bayong aduna siba sangba khangdana asuki mati awa haibadu mayong nei asigumba mayong na batal pham asida akhoi kadangman sidadi akhoi state ki maikai dagi state forcing ramata lakbi ki bulaite toina na asuaina awa na taduna wana leiriba marak sida mu kamai to ki habada ngasi ayuk nongalakpada akhoi khungang nina sasan pondaba yadabanda sanpun bakum mu matamda akhoi gi sida leiriba asam rifle gi manak nakna leiriba kuki gi manak nakna leiriba labukta sanpun matamda akhoi gi boma ma labukta taraga leramki boma ma laire haiduna akhoi na lamsang SP da lamsang gi police da amadi akhoi gi state forcing da pau pira phawda hauji pung 10 makhai
तरमाथोई तासिलकद्रब सि फावबदा अखोई कनामता अखोई स्टेट की माइकैदगी पुलिस लाक्ते करिगुम मत लाक्ते अदुगा अखोई CRPF सु सिदा ngakdang yengamaga adum makoi gi changkhre aduna lau sugadoribani अखोई lau hojik suba loibana tri hoji hoji gi hairiba अखोई gi bom tariba mafam asi lau khawbadagi अखोई lau khawna ba sanna bagi sem sabadagi sumai tok dam bom leira habadi ngasi si अखोई kadang man gi oina apunba kano gi oina अखोई lau suba kanamata sattadana अखोई sumaina bom leibadi ki zabana bom se hoji babula khotaba maramna अखोई lau suba ngasi lepaga sumai tokna अखोई awaba si khanga ngasi phawba leijabani अखोई na hajaning badi asuk amna awana taraba ngarang dagina ngasi phawbada pum kun maris hena hel abu phawbada state force na ngasi phawbada bom leire na hajar phawbada hoji phawba lakpidana tumina laithokpiri bisi karigino adu sida leiriba asam rifle sinasu ngasi phawbada akhoi gi mateng pangbidi bilai ngarang sas lai khar kapsalak nomai khar kapsalak tawna akhoi da dab tawiduna kuki gi michang changaga leire kuki na kapai bom masina kariguma akhoi gi sida leire bunker amadi mathaki kataman part 1 gi part 2 gi ani da leiriba lo maya da leiriba amadi mathaki da leiriba bunker singa sida karigumba ek tasalam thoklabadi akhoi gi kadang ban mathak makha gi oiba akhoi gi mi akhoi gi akhoi bunker leiba isa isu sing amadi nupi angang punamak loinamak asuki mating masing yamna asina thoklamgani adu asiguma phibam asida hojik phawbagi oina akhoi state ki maikaidagi karigumba bom se ji lothok pinaba state force ki maikaidagi karimata lakpa leitri aduna akhoi hojik bom sing asi akhoi mai ben mayam punamak amadi akhoi khulgi ja isu mayam punamang na bom sing asi karmaina togodabano aina akhoi sangaga leiri hana akhoi mayam mamangda pagam jage asumaina hanjan hanjan awana tarba kadang khulasida ngasi phawbada state force ki maikaidagi sumaina kan mateng pangbidaba atu matamda lakbidaba akhoi na hajam matamda lakbidaba se akhoi asikimati warawi masi kari maram gino akhoi kadang man khungang asi adum lenga ki kanom ta yawdna akhoi siro haibra kari to haibna lawchu su daba ya dabna akhoi sataba ya de sat labuk thabu kum daba ya de sa san pun daba ya de aduna asikimati mayang no phibam mada leijeri haina masi media gi thungda pagdum jage atu matamda akhoi gi asugumba awana taraba kadang man khungang amadi kautuk sida kanogi akhoi gi sarkar gi maikaidagi miyang sangbiduna awana taraba mayambu kanbiu haina akhoi media gi thongda paujan pijari